Kemarin habis hujan-hujanan. Ini itu kan udah lumayan kesiangan ini cuy. Biasanya jam-jam setengah 6 udah berangkat. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Oh pantes, bentar gak ada yang ganjel apaan. Ngawetnya di dalam goblok. Enggak keras. Kesan nggak guys, kayak ada yang ganjel banget perasaan. Habis hujan kemarin di maghrib terus kemarin juga hujan-hujanan. Ini harusnya jarang ini aku pakai glove yang kulit ini, yang solis. Biasanya pakai Skoiko buat tarian. Ini biasanya kalau pas buat touring atau lagi mau pulang kampung. Kan gara-gara aku hujanan kemarin, udahlah cuci aja sekalian, direndam. Ini sekalian ngetes ya, ini pakai mikrofon dari intercom. Soalnya kemarin aku cobain beberapa kali itu nggak bisa meskipun pakai aplikasi support. Yang ini cobalah ini, mudah-mudahan hasilnya bagus. Ini juga posisi masih visor dibuka, nanti ditutup seperti apa, terus hasil suaranya apakah biasa aja atau bisa seperti POV pure sound gitu. Ya mudah-mudahan oke lah ya. Rame. Kalau aku emang sukanya kayak gini juga. Langsung lawan arus aja. Saya males harus puternya jauhan ke sana. Lalu kita butuhnya ke sana, ke kanan, ke timur. Ini ke terminal Bungurasih ya. Teman-teman kalau ada yang nonton yang rumahnya daerah-daerah sini pasti paham, mesti ikutan lawan arah juga. Dari sini nyebrangin ntar di sana depanan di depan patung kuda Citra Harmoni, nyebrang di situ. Nah, kalau harus muternya lumayan jauh.
Nah kan banjir, gampang banget banjir sini. Ini sepi nih Pak, majuin dikit nah apa berhentinya. Nah ini langsung kita perhatikan kiri, kiri kosong, gas. Mudah-mudahan nggak macet lah. Jadi ceritanya kemarin tuh aku pagi itu kan OTW ke Gresik ya, gara-gara kesiangan OTW ke Gresik, akhirnya sekalian aja lah ngonten. Jadi ini vlog dari sini ke Gresik 40 menit, kebacet sendiri, gak masuk audionya. Ini suara videonya langsung dari ini, mikrofon dari handphone. Data aplikasinya ketika aku sambungin ke intercom, terus kan dikeluarin tuh. Nah ketika buka recording video dari handphone, ketika nge-record video itu ternyata dia mati. Langsung direkam suaranya itu masih jalan, tapi itu gak ada suaranya sama sekali. Aneh. Akhirnya coba ngulik. Nah ini yang ini pagi ini coba ini uji coba juga. Kalau berhasil setelah pakai cara ini terus lah. Astaga, agak kuat kontainernya. Buset. Nah, teman-teman di sini siapa yang masih pakai motor sport tapi masih mainin kopling, sering-seringan mainin kopling? Nih, coba ya. Enak banget loh, empuk loh. Jadi sebenarnya ya, secara harfiahnya itu anjay, clutchless itu nggak masalah. Atau masukin upper shift, up shift atau down shift tanpa kita neken kopling, tanpa mainin kopling itu sebenarnya nggak masalah. Nggak ngerusak di mesin juga, nggak ngerusak gearbox juga. Asalkan, kalau aku pribadi sih asalkan kalian udah tahu tekniknya ya, dan udah kebiasaan. Sebenarnya itu lebih ke jam terbang, lebih ke kebiasaan aja, dirutinin aja. Jadi yang penting itu ketika kita mau main clutchless atau kayak ya apa namanya, quick shifter ala-ala gitu ya, ala-ala quick shifter itu kita main feeling aja antara RPM, terus jeda si kita masukin gigi itu sama lepas gasnya itu cuman 0, sekian detik doang, soalnya dia harus cepat. Sama begini juga kalau mau downshift ya gitu, di posisi gas harus benar ketutup banget, ketutup lepas pas baru kita ngurangin gigi barengan sama blipper. Jadi blippernya kita manual, bukan auto blipper. Kan kalau teman-teman yang udah pakai quick shifter kan pasti biasanya ada auto blippernya kan kalau downshift.
Dan ternyata aku cari-cari di YouTube juga banyak orang-orang luar sana juga yang pakai teknik seperti itu gitu. Karena juga bisa soft kok, kalau caranya bener juga smooth banget gitu, enggak yang nyendot, enggak, bisa smooth banget, pergantian giginya, perpindahan giginya bisa smooth banget. Wah elah, Alia ini asal aja. Ini berhubung bokong si Margaret ini makin semok ya kan, pakai triple box, jadi harus sabar-sabaran aja lah jalan. Dan memang tujuan saya pasang triple box ya karena itu biar nggak galau-galan. Kalau mau ambil sisi sini rada mikir, sini rada mikir gitu. Kalau segini mah cukup lah ini. Ya alamat ya. Alamat rada macet. Udah jam segini juga. Sekarang sudah pagi nih, males. Nah jadi koplingnya ntar kepakainya ya cuman buat kayak kondisi-kondisi kayak gini aja. Biasanya rata-rata aku pakainya tuh di nggak dari satu ya, tapi sebenarnya bisa dari satu ke dua seterusnya. Aku lebih seringnya dari 2, 3 atau 3 ke 4 sampai 6 gitu. Dari 2 ke 3 ini biasanya enggak, langsung aja. Ini teman-teman yang sering lewat sini pasti udah hafal nih titik-titik mana aja yang rawan macet. Yang macetnya tuh bisa sampai antrian panjang gitu, pagi lagi. Nah kalau downshift pun itu sebutuhnya aku ya. Jadi kalau lagi jalan santai gini, kalau downshift masih sering pakai kopling. Tapi kalau butuhnya emang untuk engine brake yang benar-benar engine brake itu enggak main sinkronisasi aja antara kaki sama tangan. Smooth kan perpindahannya? Nah, ini nih. Ini adalah persimpangan pertigaan yang aneh. Anehnya kenapa? Di sini bisa macet panjang kayak gini. Itu mesti rata-rata kalau ada polisi yang jaga di persimpangan itu ya kan, yang ngatur lalu lintas. Tapi kalau pas nggak mesti ya, kadang hari-hari biasa pun nggak ada polisi, kadang cuman ya paogah-paogah gitu. Tapi itu malah lancar, nggak pernah semacet ini gitu. Bahkan pernah itu sampai lebih panjang lagi dari ini, dan itu berhenti merayap banget. Jalannya tuh lama-lama gitu. Ini sih masih mending ini. Biasanya tuh, waduh, panjang terus lama gitu, jeda jalannya itu lama banget. Tapi itu ketika kalau polisi yang jaga gitu, heran ya, aneh ya. Jadi kayak bisa, ini kalau macet mesti polisi nih yang di depan ya.
Tapi kalau pas lagi lancar gitu, jam-jam segini tapi lancar banget. Nah, mesti gak ada polisi, beneran, tapi beberapa kali emang selalu kayak gitu kejadiannya. Bisa masuk lah ini. Mentok sini doang tapi. Kan klaksonin. Coba ntar lihat polisi apa bukan ini yang jaga di depan ini. Soalnya kalau yang Pak Ogo itu dia ngasih jalannya tuh cepet-cepet, ngasih berhentinya tuh cepet-cepet. Dari yang mau nyebrang cepet, dari kita juga cepet, jadi gak macet. Oh, nggak ada polisinya. Oh, ada oh, kan. Tiap kali ada polisi selalu kayak gini. Tapi kalau pas lagi gak ada apa-apa polisinya tuh lancar. I don't know. Apa yang bikin beda? Mau dibikinin marka baru nih. Oh udah langsung jadi. Oh, terima kasih Bapak. Ini kalau nggak salah, kalau yang kuning ini marka ini ya, jalur provinsi kalau nggak salah. Perbedaannya putih sama kuning itu kalau nggak salah loh ya. Ah, itu bisku tuh lagi nurunin penumpang. Ntar masih buru ikut yang sleeper nggak ya? Pokoknya kalau pagi aku gitu, kalau pagi ke Gresiknya aku bareng sama mobilku sendiri yang sleeper. Ntar baliknya ke Bungurasi, sorenya itu ikut yang eksekutif Gres, biar adil. Kita udah masuk terminal tipe A tapi kotor. Kalau di Gresik nggak tahu tipe apa itu ya, yang pasti bukan tipe A deh, tapi bersihnya minta ampun.
Dari sini langsung parkirin di kantor paket, kantor paketnya Sinar Express. Nyampe deh.